Te vas. ¿Qué haces? Te vas. Gorda, no te puse los cuernos. Rubén, tengo los mensajes. A ver los mensajes. Te extraño mucho, hay que vernos. Es una amiga que no veía hace mucho, gorda. Estuvo muy rico. Fuimos a un restaurante y estaba muy bueno. Me hiciste gritar como nunca. ¿De la risa? Rubén, tengo los audios. Tiene los audios. Me encantas, me encanta todo lo que haces. Sos muy sexy. Venite esta noche para casa, mi mujer salió. Te juro que no se va a enterar. Es la letra de una canción que estoy escribiendo. Por cierto, esta no es la letra de ninguna canción, Ay, no sé qué decirte.